Halleluiah. Themkhat ngaihsak lai ni maw? Halleluiah. A volume na khiam nawn kei uh tua. Khai leh tu zingsang in ah Christmas message zong tampi tak om ding hi napi in ah, tua zing ciang lam in ah ci mai ni in ah, tu zingsang in ah ka pulak nop Topa kammal Thessalonika masa a lian 5 a neu 3-na. Thessalonika masa a lian 5 a neu 3-na. Mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah patauh nading om lo hi a cih laitakin, thakhat thu-in amaute tungah siatna hong tung vat ding hi. Khatvei sim lai ni. Mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah patauh nading om lo hi a cih laitakin, thakhat thu-in amaute tungah siatna hong tung vat ding hi. I simkhiat Pasian kammal tuzing tusun in ah mimal kim Topa in ah hong holim ta hen. Hih Thessalonika masa a lian 5-na sungah kiging khol un cih tua tusun a a pulak nuam hi hang. I kigin khol ding pen bang hiam cih leh, khatna ah i tuampianna, nuntakna a nei khempeuh kibang lo. Singkung lopa in zong huih dik, singkung lopa in zong nuntakna nei, vokte in zong huih dik, vokte in zong gilkial thei, an ne thei hi napi in, nuntakna a nei khempeuh i kibat lohna khat om ahi ve. I Tedim labu sungah saleng la nop mahmah napi in, a kammal zat dan pen Lai Siangtho ah tawh a kibang lian lo khat pen bang hiam cih leh, Tedim labu 41-na, Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, a la saleng nak nop lua. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut teh, singkung lopate, luite, mualte ka ngaihsut teh, i sak ciangah nuam mahmah napi in, hih lai-ah a kammal zat lian pen bang na zang hiam cih leh, Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa cih bawl zang ahi ve. Ahi hang i Lai Siangtho sungah en le hang, Pasian in ah a kipat a kipan in ah leitung vantung na khempeuh piangsak. A kipat ni-in vantung le leitung a piangsak hi, a nihna in ah tua a piangsak hi, a thumna in tua a piangsak hi, piansak, piansak, piansak ci-in. Ahi hang a tawpna mihing bawl hi ci-in ah, mihing ciangah bawl cih kammal zang in ah, na khempeuh ciangah piansak cih kammal zang in ah, piansak le bawl kibang lo ahi ve. Ahi hangah en i late sungah, Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut teh ci-in, na khempeuh bawl, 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 bawl dan a tuatna piangin, ahi hang Lai Siangtho ah tua ci loin bawl in piansak om. Tua hi ciangah nang pen bawl na hi a piansak hi, a thupi mahmah ahi ve. Kibang lo ahi ve, ute naute. Piansak i cih ciangah gimpihna pha lo, tawlpihna pha lo, piang o ci-a thuneihna tawh piansakte pen piansak kici-in, bawl i cih ciangah gimpihna pha, tawlpihna pha, sep kul. Gentehna in ah ken hih lai-ah sabuai khat bawl ci leng, a sabuai pen singat phot, tua khit teh kawbatsa, tua khit ciangin ah siktukilh tawh khen, tuate a zazut, tua bangah gimpih tawlpihna phate pen bawl kici a, tua lo vantung le leitung le hih ganhing khempeuh pen Pasian in a bawl hi lo a, a piansak. Tua manin ah hih piansak le bawl pen bang kilamdang hiam cih leh, piansakte in zong huih dik, bawlte in zong huih dik. Piansakte in zong an ne, bawlte in zong an ne. Piansakte zong ihmu, ei zong ihmu. Piansak le bawl pen a kilamdanna bang om hiam cih leh khat bekbek om a, piansakte in ah kha nei loin bawlte in ah kha nei ahih pen tu zingsangah i tel ding. Amen. Amen. Tua manah amau piansakte in ah kha nei lo ahih ciangah biakna cih bang kisam lo pah ahi ve. Vok biakna cih bang om lo. Vokte in worship night cih bang amau a kisam peuhmah lo. An khamte lum hithiat hi la. Nasep tunte lum hithiat, a ngapte lei phil zang. Bang hang? Amau a biakna kisam lo. Bang hang biakna kisam lo? Piansak. Tua le nang bang hanga zan thapai-a na sem napi-a biakna kisam teitei? Gim lo maw? Gim. Tawl lo maw? Tawl. Bang hanga Nipi ni opla tangtanga biakinn pai kul? Nang pen piansak hi loin bawl hi in. Bawlten kha nei ahih cianga biakna a kisam ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih cianga na tel dingah nang pen piansak hi lo, a huih dik mawkmawk hi lo, bawl na hih manin kha nei cina, tua na kha pen si lecin koi lai-ah pai ding hiam cih dotna a neite ahih manin ei pen biakna a kisamte hi hang. Ute naute, tu suna i tel dingah ei pen i sih cianga piansakte tawh a kibanga i lungsim i pumpi si napi in bawl i a manphatna i kha pen na si lo mawk ahi. Tua mana biakna a kisam. Tua mana hih lai-a ei teng pen minam kipawlna zong hi peuhmah lo. Ei teng pen beh khat phung khat kipawlna le Burma mite kipawlna zong hi loin kha nei ahih cianga biakna a kisam. Kha nei ahih cianga biakna a pia. Kha nei ahih cianga tua a kha a dinga vai a hawmhawmte. Tua maninah tu sunin i tel dingah a masa penah i kigin dinginah bang hiam cihleh, kha nei ka hih manin ka sih khit teh ka kha koi lai-ah pai ding hiam cih pen i kigin masak pen hi ta hen. Amen. Amen. Bang hanga tuang ci tangtang ka hiam cihleh Pasian thei kei uh teh hi lo. Pasian nei, Pasian pen awlmawh kei uh teh hi lo. Thei mah uh teh, awlmawh mah uh teh. A awlmawh teng hong pai hi lai na hi ve uh. Hong pai lo hon khat om lai dih ve. No teng a awlmawh teng. A yang tua a awlmawh teng lakah zong ka sih khit teh ka kha koi lai-ah pai ding hiam ci-a titha taka khamuanna a nei lo a dim ma om hi ve. Tua i kigin masak ding. Papi si ka muh khak khat pen, papi si ka muh khat pen bangci si hiam cihleh, amau i khua sunga AG a kiphuh lai-a inn sagih lakah a pa ahi ve tua pa. AG inn sagih in a phuh lai-a a pa pa hi in, a sih ding cianga zato pana dam zo nawn lo dinga a tetke si tawh hong ciah. Khuazanga kitutpih phingpheng. A zatui tha bei leh si lian ding. A tua pen kitutpih phingpheng in nitak nai 3 a sat cianga a zatui tha hong bei in hong si lian. A sih cianga a gei-a nupi teng phangsa kap. A kah ngeingai cianga a inn nuai pan, "Eh, ka inn tungpa si ve," ci-in hong lengto in thau khat pudung sa law. A lot cianga thau ngaih lua hiam thei lo a misipa phawng. Ta, lawmpa a si kim lai khang lo maw? A khan lawh bek hi loin tua thau ging bang hiam ci mawk ahih cianga a nupi kap teng belek la kang thei vat lo, la nuam buang la dah buang a cih nading thei lo. Nang si a kilawn ahi ve le. A cih leh lawmpa in bang gen hiam cih leh, ka dangtak lua ci. Tuihai pi khat kipia in, tua teng dawn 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 in a gaih cianga minute 5 nung takik pen bang gen hiam cih leh, kei hai taktak ing ci leh, aw, kei hai lua ing, kei hai taktak ing, kei hai lua ing, kei hai taktak ing. Tua bekbek minute 5 sung gen. Tua leh a gei-a nupite in ah lamdang sa ahih cianga a behpa sam in ah, hopih in a cihteh a behpa hong pai in, sanggam aw, na haina bang hiam? Na u na nau thu maw, na beh na phung thu maw, gen in. Na biakna maw, na nupa kikal maw, a cih leh kam khat zong gen thei nawn loin, kei hai taktak ing, kei hai lua ing. Tua bekbek minute 5 sung gen in, tuate si kik. Tuate bel kiphong zo nawn lo. Si kik in ah, tua pa a sih zawh kal khat ciangah ken tua lai-ah naupang khulseih va zang kai ve. Naupang cialpi va bawl in ah, tua le naupangte Topa Kha Siangtho in lawh ngaih ciangah kap in ah, kilum khuk in ah, kap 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 in khawl thei lo ahih ciangah kei zong ka maih man in ah mipite tungah tua dan a thu gengen, amau bel kapkap lel. Tua a kapkap kim lai pen numei no tan 2 a kah lian khat a mitsisa hong thoto in, hong paito in ka maih hong sut ahi ve. Tua ciangah kei zong ka maih hoih taka pia in, na gen nop teng gen o bawi ci. Tua le tua numeino tan nih in ah bang gen hiam cih leh, a mitsit kawma thu gen in ah, ute naute, hih ka mai-a ka muhna ah hell om hi. Ka mai-a ka muhna hell om in ah, tua hell ah a sisa tua teng, tua teng, tua teng, tua teng ci-in ama suah ma-a a site minpite lo ziahziah maw. A tua a min lawhte i a innkuanpihte biakinn sunga hong om ahih cianga tua teng kap hiang, kap hiang, kap hiang. A sawtnate biakinn sung khempeuh a veka kahna aw ding. A tawpnate tua numeino nun bang gen hiam cih leh, tuma kal khat lai-ah a si, kei hai taktak ki ngei a cipa zong tun hell khuk sungah kitomtom a, kei hai taktak ing ci-in kapkap lai hi ci mawk ai. Tua le amah pawlpi hi nei lo maw? Nei. Pawlpi phut inn sagih laka pa ahi ve. Ahi hangah a sihte bang kammal tawh si hiam cih leh, kei hai taktak ki ngei ci-a si. Tua bek tham lo ah a vision muten hell khuk sung dongah hai taktak ing ci-in kapkap lai hi ci mawk ahih ciangah, tu sunah i kigin ding pen bang? Tu sunah i kigin masak ding bang? Kei si leng ka kha koi lai-ah pai ding hiam cih pen i kigin masak hi ta hen. Amen. Amen. Ute naute, tu sunah maw, ken hih lai-ah pulpit tunga ding khempeuh hong khamuanpih lo hi ngei. Na khasia kei uh. I gamah crusade Pasian hehpihna tawh a dung a vai-ah Topa'n hong kha ei. Ka tel pen bang hiam cih leh a lamlam lak mah ah khamangthang kiphum ahi. Hih lai-ah makaite lak mah zong khamangthang kiphum ahi ve. Pawlpi kiphuh zawh tu ciang makai sem, tua bel makai hi. Hong siang gen leng Topa Jesu in zanhak lianga thu ngen a, zanhak lianga thu a nget khit teh zung kawk tektek a, a tel 12 lakah zong khat pelem lai hi ven. Ei makaih septe zanhaka thu kingen hi lo. Min theih masaksak man kipia hi le lai ve. Tua khawng vantung gam tun nading ticket dana na tuat khak uh le dahhuai mahmah hi ve. Zanhaka thu ngen Jesu in, Pa aw, hih leitung mite lakah na mission dingin 12 hong pia in, ci-a zanhaka thu a nget khit teh, nang hong zui oh, nang hong zui oh, nang a cih 12te lakah zong khat pelem lai hi ven, ute naute. Zomi upa bangzah pelem tam maw? Zomi makaite bangzah pelem tam maw? Tun no zong kitel ngelngel dih beu ci. I khuapihpa mah a ci kha. WM nupite bang, hih pa pia leng lawm bawm khonteh mawtaw ngawlsak thei a ci. Tuate pawl bang bel amah a khami hi loin mawtaw hawl a hong man hong kipia hi ve maw? Mawtaw hawl theihna tawh man hong kipia hi lala. A tua no hi kisa mah men peuh awm pho lellan mawk ina. Upa sep zawh kum thum peuh si mangmang. A lamlamte lak mah zong khamangthang kiphum ahi ve, ute naute. Ken nidanga crusade ka bawl cianga thungen phuai thupi sa mahmah in maw? Tentan ka piak cianga thungen phuai mun khatah ka koih den pen tun koih nawn lo. Ka tentan ma thu ngen ding, tentan takte thungen phuai om lo ding, bang hang? A phuai lakah zong khamangthang kiphum hi ven. Tua khawngte pen i khelkhiat a kul ahi ve, i khelkhiat a kul ahi. Hong siang gen mahmah leng ei teng zong i Burma gamah pawlpi tuamtuam ei ve maw? Ahi hang hih lam i tun tak cianga Pentecostal huih nun khat tawh i veka biakna pia ei ve. Zomite sungah kua pawl, kua pawl ci om lo, Pentecostal huih khat nung ahih cianga tua tawh biakna kipia in a lam khawng bel haksa kei ei. Na en leu cin Zomi a kung lua ahih kei nak leh Topa tawh tonkhawm leng nuam ei kici peuh leh pianthak thak lo tawh kisai lo kihei le luai ve. Tua ahih manin si lecin nang koi lai-ah pai ding? Tua dotna na dawng nai hia, ute naute? Kei tu zan a si leng koi lai-ah pai ding ka hiam? Pasian thu na thei hiam hi kei maw? Pasian thu na thei hiam hi kei? Upmawh loh tatan Pasian thu thei mahmah lel hiam? Hih lai-ah zu khamkham pente nangawn zong simmawh ken aw. Pasian thu thei lo om lo ei pen. Ka crusade bawlna khat bangah zu kem khat hi in ah, tentan ka piakpiak leh papi khat in laidal khat hong pia nong in, "Sia aw, zu khawng na tua ci gengen Lai Siangtho na en in," ci-in, Thuhilhna a lian 9 a neu 7 ci nong ahi ve. A bang hi peuhmah a ciak ka et leh, an ne inla lungdam in, zu ne inla nuamsa in, na gamtatna peuhpeuh Topan hoihsa hi. Amah tua bulphuh a na nungta dan ahi ve. Tulai-a zu nene ten zong Lai Siangtho bulphuh mah na nei nong ahi. Zomite Pasian thu thei lo om nawn lo. Ute naute, kei America kong pai cilna hi in, kong pai ciangah kei bang tawh pai ka hiam cih leh, lihla zi ka lungtangah om lo hi. Sia Sawm Thang in ah, tua lai-ah hong pai le uh cin innsang teng hong en thei ding, tua pan tua tuaksuk le uh cin innsang, kei a innsang om lo. Innsang ka et hang kei a khang lo. Kei a a phatan pha hi lel. Malaysia pai, Aussie pai, sia tua na mu nuam na ci, mu nuam se lo. A bang cia nang muh nop hau kei si cia, i et hang ei a lai lo a. Ken kilamdang sa lo. Tua ciah kei tuni-a hih lai-ah kong paina, tuni-a note mah thu ka gen nop pen bang hiam cih leh, si leng koi lai-ah pai ding ei hiam maw? Amen. Amen. Tua hi ei ute naute. Pasian thu thei na ci uh leh maw, dawiten zong tel lua ahi. Lai Siangtho sung na en uh. Mate a lian 4-na ah dawimangpa in ah Jesu a ze-et lai-in bang ci ei ta, dawimangpa in, hih innkhum panin kikiasak lecin, Lai Siangtho sungah a gen mah bangin vantung mite in na khe le lei a kitahkhak loh nadingin hong dom ding hi. Dawimangpa Lai Siangtho man zen ahi ve. Nang tang bangzah ngah? Tua pen dawimangpa Lai Siangtho le mah a gen hi lo e, a lot ngah ahi ve. Ei, tu ciang Khristian i kisak kua tengin Lai Siangtho bangzah ngah? Dawimangpa in ah Jesu a ze-et lai-a hih pan kikiasak lecin vantung mite in ah na khe le lei a kitah loh nadingin hong dom ding hi. Lai Siangtho sung a na man ahi ve Jesu, dawimangpa in. Dawite Lai Siangtho na tel lua hi lel. Tua banah Marku a lian 5 a neu 1-na en le uh cin, Jesu pen Gadaras gamah hih banga hong sik lianteh, hih lai-ah dawi veipa in ah delh phei in Jesu mai-ah khukdin in, tua lai-ah dawite kampau na ngai uh. Sangpenpa tapa. Dawite nak tel lua hi ei, Sangpenpa tapa. A nihna bang, a hun tung nai lopi in ko bang hong cih ding na hiam? A hun khawng tel lua ahi ve. Hun khenna khawng dawiten a na tel lua. A tel lo taktak ei hi zaw ei ve. Rapture tung ding hi, 666 hong piang ding hi ci kei. Tun bang mun khempeuh ah 666 om ta leh awlmawh nai lo lai. A yang dawiten hun khenna tel lua ahih ciangah a hun tung nai lopi in ci zen ahi ve. Dawite khawng Pasian a tel lua ahi ve. Tua ahih ciang na tel dingah tua hun khenna a tel a, amau bangzah takah Lai Siangtho a tel zongah Pasian mi hi tuan lo ahi. Khristian sungah zong maw, ute naute, i theih pen Pasian mi hi lo ahi. I theih pen Pasian mi hi lo ahi. Tu sunah biakinn i tunna pen ka sih khit teh koi pai ding ka hiam cin kiginkholhna piang ngiat ta hen. Khut beng ziazia ne guai, halleluiah. Amen. Amen. Ei pen maw, tabaw taya tawh tam mahmah mawk hi a ngei i gam pen maw. Kei bang pen i gam lamah crusade ka na bawl hang, tunah teci pangsak nawn lo ka hi ve. Hih lai-ah zong nong lamet khak uh leng pangsak lo ding hi ngei ni. Bang hang hiam cih leh Zomite sungah teci pang tam lua ta. Pulpit ah teci panna khawl ding. Biakinn pualam ah teci panna kipan ding. Ei bel pulpit mai khong i lamlam hangah i vengten hong sang thei nai lo. Hih ka vengnu bel a lamlam hang lo kuan leng ka maiteh mang ci den. Pulpit ah khami, pulpit ah a zawng hoih, pulpit ah pen nasa lua, a yang biakinn pua teci pan thei ding om nai lo. Hong siang gen ning ei. I Facebook sungah, Facebook tungah lawhcinna lel deih leng nitak khat tawh kimu hi ei. Na hau nuam hia, na dam nuam hia, ci suk lel inla, citizenship na kisam hia? Ci lecin hon khat hong kap hi lel lai hi. Tua teng man zat mengmeng inla khahto lecin leitung bupin nuei Sia Thang Lam Mung lawhcing lua ei hong ci ding. A yang tua pen Pasian mattan hi lo. Pasian diali hi lo. Khamangthang tua zah kiman hi i cih khempeuh kinak mat lo hi ven ute naute. Tutungah CK Khai pai kikap ziahziah. Khamangthang kiman hi. 100 piangthak hi. A nungah Sia Thang Lam Mung pai kikap ziahziah. Khamangthang 100 kiman hi ci leh. A nungah Sia Pau Lian Mung pai kikap ziahziah, khamangthang 100 kiman hi. Khat in 100 ta man to, nga pai 500, a pawlpi mi 200 bek pha. Bang ci ding tua, bang ci ding. Facebook tungah khamangthang kiman khempeuh i Zogam 200 pha ding ahi ve. Tua pen Pasian diali hi lo, Pasian mattan hi lo. Tutungin Pasian mattan ahi ngiat dingin ka sih khit teh koi lai pai ding ka hiam cih khamuanna Topa'n hong khiat ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Kamtuam pau khempeuh zong maw na khasia kei uh, hong ngaihmuanpih lo hi ngei. Na nuih uh hang muang khin keng. Ei pawl bel kamtuam pau hong sin mawk. Na lei na lopil la ci suak in. Kamtuam pau pen a kipia hi in a kisin hi lo ahi ve. Amen. Tua ciang kamtuam pau sin ding pai. Sinpih ngaingai khat bangin kong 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 ci mawk ahih ciangin lawmten na kamtuam pau hoih kei a ci leh keng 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 ci. Kamtuam pau bang na kilaihlaih thei hi ve aw. Lal Nun Sang in ah a gen pen bang hiam cih leh 97, April kha 29 ni-ah ka pianthak pen, ka pianthak ma April kha ni 1 pan 28 ciang thusuak ka ngah ci. A yang piangthak nai lo, thusuak ngah. Lauhuai mahmah ahi ve uh. Tuate maw tung len. Pasitate nuai khong ut del lo. Tung leng. Pulpit tung bang tung leng hong vei pha deuh. A pua tung leng la ngawl mawh nawn lo. Tung len ziahziah in. A yanga April kha 29 hong tun teh ka piangthak pan ci. Ka pianthak ma ni 1 pana 28 kikal pen thusuak ka ngah ci. Ken tua dahhuai sa mahmah. A nihna ah ka pianthak ciangin nungak thum in ah thungen dingin hong pai in ah thu ka ngetpih le kamtuam pau hong ngah a, a yang tua a kamtuam pau pen Kha Siangtho pan ahi loh lam Topan hong telsak pah ci. Tua ahih manin tu tungah i tel dingah na lam thei hiam hi lo, kamtuam na pau thei hiam hi lo, na ki-ap ngei hiam? Hih lai-ah khulsei bangzah vei om ta hiam? Tuate koih phot ni ute naute. Si leng koi lai-ah pai ding ka hiam? Amen. Amen. Si leng koi lai-ah pai ding ka hiam cih pen tuni-ah i kigin a masa pen hi ta hen. A nihna ah Jesu hong pai ding ahih manin kiging un ci. Tua i Lai Siangtho simna na ngaihsun ngei hiam? Lai Siangtho sungah maw, Jesu hong pai kuan ciangah thupiang ding Lai Siangtho sungah nam nih a gen ahi ve. Negative le a positive tawh gen ahi ve. A negative ah bang gen hiam cih leh, Jesu hong pai kuan ciangin minam kidona om ding, zilling ding, khuahun sia ding, nite khate lamkhial ding, khate sisan suak ding. A negative vive tawh a kigen pen tu ciang i zak tam mahmah. A yang hih Thessalonika masa a lian 5-na ah a positive tawh na gen kiau ahi ve. Bangci gen hiam cih leh, Jesu hong pai kuan ciangah maw, mite leitung nuamsa mahmah ding ci. Leitung nop taktak ei. I khamtung om lai tawh kibang ngiat lo cin nop a sak mahmah laitak. Leitung pen nuamsa ngiat ding, leitung pen lungmuan om ei, kisapna bangmah om nawn kei ei a cih laitakin Jesu hong pai ding hi. Tua gen nuam kai ve. Tua leh leitung nuam mahmah i cih pen bang hun hiam cih leh, ken bel tua sang leitung nuam zaw hong pai nawn lo ding hi a na ci hi ngei. No bang bel siang gen mahmah leng na lamet zawk ding uh gam om nawn lo ahi. Malaysia khawng, Delhi khawng na om lai uh a bel lametna khat om lai. Tun gate sung tung na hih ciang uh a no a dia lametna dang om nawn lo. Sih ding bekin sam lai. Si leu cin a man hi ta. Nop taktak ei i cih hun ding pen tu laitak hi ei, ute naute. En ve uh a, tua i SIM card zat ziahziahte, i neu lai-a i Burma gamah i mun a, tua i SIM card-te maw, Burma gamah hong tun cil a card khat bekbek teng 25 man hi ve. Tun 1500. Tua pen dollar hi lo, Burma sum. Kamsiam leng hong kimawk piak hi lai. Tua 1500 na thun nak leh leitung buppi ki-en thei. Tulai-a maw i gam bangah khulseih khawng bawl leng nupi pawlkhat bang a mel tawh kituak vet lo, media uk mahmah na. A kum le a mel tawh kituak khol loin a nik bang a nuai lam kil thiuhtheuh zaza na. Hih lai-ah a phone kuahna neu khat kuah nangin i mai khawng pai daidai na ngai. Ka lungsim in na kum tawh kituak nawn kei sa la. Na khan lai-in om peuhmah le thuak khak si ni te ka cih tam mahmah hi. Tulai leitung nop kisa luai ve, nute naute. Sia Khai Suan in nidanga phone a om ma-a prophet tawh, a teaching prophet ah bang gen hiam cih leh, nidang ciangah i gamah phone hong om ding in ah, nupa bang pen huan khangah a zi in maite a lo pen, a lawmpa in meikal kaka mei a awi pen, a mai-a an kisuang pen gatui kikhah maw kikhah lo, lem lo dingin huan khangah a zi phone tawh dong ding. Huan khangah a zi maite lo pen phone tawh dong dingin, gatui na khah nai maw? A zi in a maite lawh kawma, khah khin ing ei, na khah beh kei o, thuk luan ci ei. A mai-a a hon sang phone set nuam zaw ding. Tua dan hong tung ding hi a cih pen tun hong tung mawk ahi ve. Leitung pen nuam kisa luai ven tun. Siang gen leng maw, van lei ding nangawn, tuna, hua, vansai khawng paipai kul nawn lo, online pana kilei thei ziauziau ta. Tutna pana van kilei ahi ve. Thallup kawma van lei lei. Leitung nuam kisa luai ven. Hih lai-a thallup kawma khedap 1000 mek ziau. A denten a gei hong tung ziau. Zalamte khangto mahmah leng tuibuk khawng zong online pan kizuak nong ding ngai ve mah. A yang na tel dingah nuam taktak ei na cih laitakin Jesu hong pai ding hi. Amen. Hih lai-ah i thungetna ka gen pen, hih gamlam no a tungsate bang na lasak theih nawn loh khat uh pen bang hiam cih leh, khat veivei nek ding nei lo a cih leh no kisai nawn lo. Ko tun Ni nih ciah le ung tua ka sak kik uh kul zel ai. Kha bei kuan teh. Kha bei kuan antan thungetna tua la kitel nuam mahmah hi. Khat veivei nek ding nei lo. Sia Khai Suan in Mikangten tua la pen amau la tawh lek ahih cianga a sak uh le Mikangten lamdang sa lua. Khat veivei nek ding nei lo cih bang la om thei ding hiam? Bang hang nek ding nei lo ten saya nei lo hiam? Na khai taktak uh sa. Ei saya ne teng mihau teng. Amau nek ding nei lo tengin saya ne. Tua hi ciangah leitung pen nuam na sa ngel ve ua le. Ute naute, hih lai-ah mawtaw hek vatvat teng i gam om le na hek tak uh leh. Mel tawh kituak mel lo bangah hih vatvat teng. A ko na gei ua siapi teng hong hi ci saksak. Tuate pen i neu tunga kipan zang kha dinga zong i lamet lo ai ve le. A yang tun zang kha leitung nuam ei na cih laitaka na kigin kei le zei sung pai ding hi. Kiging ding uh. Amen. Amen. Kiging ding, kiging ding. Halleluiah. Tuate maw, lungmuan om taktak ei a cih hun ci ai ve. No lungmuan om sa lo maw tu lai? Kikhem thei nawn lo, leitung kikhem thei nawn lo. Na sipik pen val maw val lo, camera in hong en den. Kam Khen in, America ten mi puaih na kihta zong Pasian kihta le uh ci na ci ci. Lamka bom tengah camera in hong en hi ven. Na sipik man maw man lo? I Aussie lamte bang pen a sipik val kha leh camera in zai zai ziau. A zingsangte a inn mai-ah lai khat na tung ziau. Sipik tua zah ding pen tua zah tawh hawl na hih manin 300 tua lai ang tua no ci ziau. Leitung kikhem thei nawn lo. Leitung lungmuan om lo ta. CCTV in na khempeuh en khin ta. Tun no bang pen gam khangto, tua state khangtote bangah pen zu ne theite bang pen a hakawm khawngah kat khat koih. Zu a nek zahzah pen zong choten thei ziau. Kei bang a kilei thei leh lei-a ciahpih nuam kai ve. Pawlpi upate hakawm a koih nuam. Upate hakawm khawng koih nong ding inah. Pastor-te inn vak la kihat lo le lai cianga computer khat tawh theng ziau. Nipi ni bulletin cianga suaksak ziau le. Tuesday ni na chairman pa in hai khat hi hi. Na ngai vo, Pasian na khem thei lai uai ven, leitung kikhem thei nawn lo. No, tuna pawlkhat Pasian a khemkhem ei ve. I sung pana pianthakna kician om lopi a la sa. Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, buaina kinuaisia ta. Ahi hanga a sungah khamuanna la om lo. Sia Thang Khan Thawn in tu khiukheu hawm khiukheu a cih tua ve. Kisittel ding ute naute, kiging ding. Amen. Amen. Tun i GPS hi ven maw? Hih lai-ah mawtaw na tuan uh a GPS na khet nak uh leh na paina ding khempeuh hong hi lai cianga, nidanga taxi, i Kawlgam taxi te bang pen hih pa ma pai ding pen a mun koi lai, a lampi koi lai hong cin, va tel kei leng hua lamah a sum deih tan hong paipih ahi ve. A sum deih tan hong paipih in a tawp cianga hiang tunpih. Falong khat kigamla pen tai thum bang hong kotpih in, sum tampi hong ngen in hong khemkhem. A yang tun GPS in a kuamah hong khemsak nawn lo. Na tak na vei kuih ding nangawn tua pana hong sai ahih ciang leitung pen lungmuan om ei a kicih pen tu hun hi ei. Hun dang hong pai nawn lo ding hi ei. Tua laitaka Jesu hong pai ding ahih manin kiging un ci ahi ve. Amen. A tawpna ah Si thei ei manin kiging ding. Si thei. Guai a kisi thei hi mawk. Kei bang bel mi kiphasak ka muhte haisa mahmah kei. I giltui khawng kiphasak mawk. Kiphasak tak lo tak hi ven. Topa lemsak kei hetla i hu hong la ziau leh hih i giltui khempeuh lei a suak ding hin maw? Na gil a tui keikai le tungtun hi le. Tansa pa lo a puapua na hi. Nang hoh kiphasak zaw lai. Na pai ciangah aisa pai bang. Kiphasak ken. Pa Lunte tualkiat theihna a teng hiang. Amen. Nunga i gam lama papi khat hih lama a tapa lak 10 phone set zen ai. Pa aw, ko kiangah hong pai in, nuam lua hi, cia phone set ai cia a pa dawnna mansang. Ka tapa, America na han a om na, a cih leh, om e, tua le kibang e. Pai sawm lo. Han om lohna leitang om lopi. Aussie pai han om, US pai han om, Malaysia pai han om, Delhi pai han om. Bang a i kiphatsakpih ding? Pa Lunte tualkiat theihna hi ven, ute naute i tenna. Nang tualkia lecin na kha ading na ngaihmuangna hia? Na kha ading tu sunin a ticha hia? Amen. Amen. Topa nang hun cingsak peuhpeuhte kei standby hi ngei cih lungtang Topa mai-ah kilui ngiat ta hen. Khut beng ziahziah nei guai, halleluiah. Alexander the Great in ah a sihte bang gen mawk hiam cih leh, Alexander the Great, ka sih ciangin siavuanten ka hankuang pua hen. Bang hang hiam cih leh siavuanten ka nuntakna hum thei lo hi cih lah nading hi. A nihna ah kham tawh kiphah lampi ah hong totpih un. Bang hang hiam cih leh ka neih ka lamten ka nuntakna nai khat zong hong leisak zo lo hi. A thumna ah ka taklam khut hankuang sungah sial kei un. Bang hang hiam cih leh ka sih ciangin ka ken theih bangmah om lo hi. Tua hi, ute naute. I innte nuam lua. Phalbi le guahzu daikai inn sungah kithei kei ta leh i sih khit teh kikeng thei kei. Na taklam khut hankuangah a kisial thei lo mah tawh kibang. America gamah siavuan hoih lua. A yang na nuntakna minute khat zong hong lei zo kei tuate. A si thei, Pa Lunte tualkiat theihna a om hiam? Na kiging nai hia? Tu sunin na kiging hia? Zomi Agape Church ah na omna pen bang dinga nang om, bang dinga nang sawm a khat pia, bang dinga hih lai-ah pahuan mu nei, na kiging nai hia? Amen. Ken tua thupi sa ing. Thai cia bawng gawh ding sang tua thupi zaw hi. Tun bawng gawh dingte nai 6 a tung ding ahi ve. Zing thungen nai 6 pai kua om? Hih America thupiang 2003 lai-ah January kha Columbus rocket khat khah uh ahi ve. Tua pen huih lakah khual va zin. Nai khat a tai 17,500 leng. Huih lakah ni 16 sung khual zin in. A sungah mi bangzah tuang hiam cih leh sagih. Numei nih le pasal nga tuang. Ni 16 khual a va zin khit teh hong tung ding. A innkuanpih tengin ngak zihziah airport ah. Tua leh nuta khat in, nupi khat in a tate a vei a tak a len in a pasal tung ding ahih manin ngak. Tua Columbia rocket pen hong lengleng hong ciahciah in a tuk ding minute 16 a sap lian a kia in vut le vai suak mawk ahi. A sunga tuang mi sagih teng zong si lian. A sih cianga tua vai dawn ding khempeuh kah cih taka kah. Nupi khat kihehnem zo lo. Airport sunga manteng tum mang sui mang. Hi thei kei. Hi thei kei. Kilen. Security ten len. Kap ziahziah. A tawpna teh tua nu pen kihehnem zo lo ahih manin Billy Graham i a center ah kipuak in ah pastor te counseling kipiasak. Tua lai-ah pastor khat in ah counseling a piakna bang gen hiam cih leh, Bawi aw, nang tua leh bang dinga hih zah a na tuahkhak thu pen sang thei lo na hiam, letkhan thei lo na hiam a cih leh, tua nu in ah, pastor pa, kei pen mi mawkmawk hi lo. Kei Khristian mawkmawk zong hi lo. Na ngai o. Ka pasal tawh ka kiten ma uh ah amah zong Khristian innkuan, kei zong Khristian innkuan. Ko pen ka neu uh ah kipan thu a ngen ngiatngiat teh. Tua ahih manin ka pasal in zong a rocket sungah sun tawh zan tawh thu ngen ding ka tel hi. Kei zong tua mah bangin ka pasal cidam a hong tun ding pen sun tawh zan tawh thu ngen nu hi. Tua leh zukhamkham khat in zong a tuah loh pen bang hang ko tuak ka hi uh hiam? Hi thei kei, letkhan zo keng ci. Tua leh pastor pan bang gen hiam cih leh, Bawi aw, tua leh Pasian na biakna pen na sih theih loh nading uh a na biak hiam, ahih kei leh kisi thei ahih teh i sih khit cianga ding ci-a na biak hiam a cih leh, tua pana Kha Siangtho in telsak lian in a khitui tak kelkel in, tua nu in ah Billy Graham i a crusade a cialpi teci pang in ah, ute naute aw, sih theihna leitangah teng hi hang. Ko zong Pasian thu hat mahmah ta leng ka pasal si hi, teek sih lo hi. Sih theihna leitang hi, ute. Kei nungin September kha in ah Burma i gam panin ah Aussie va zin hi. Ka pai lai in ah ka pa cidam mahmah hi. Aussie ah kha khat ka tam khit ciangin na pa si hi, message hong tung mawk hi. Sun tawh zan tawh va delh in ah a luang va lap hi. Sih theihna leitang hi. Ka pai lai-in thupha hong pia-in khukdinin thu ngetsak a, ka tunte hankuang sungah na kisial ta hi. Nang zong tua bang na hi, ute naute. I kigin dite kiging nai hia? Tunin Jesu hong pai leh, ahih kei leh na nuntakna bei leh na kha koi lai-ah pai ding hiam? Na kiging nai hiam? Tua adingin titha takah na innkuan uh ah na tel khit uh teh, biakinn na pai pen manpha ngaungau ahi ve, ute naute. Na piakkhiat pen manpha ngaungau ahi ve. Ahi hang tua tel lopi-a na piak hang na piakna nong hon thei lo ahi. Tua tel lopi-a na lam hang na lamna nong hon thei lo ahi. Tua tel lopi-a an na tan hang na antanna nong hon thei lo ahi. Tua na tel masak ding, kigin dite kigin masak ding. Sep dite sep masak ding, bawl dite bawl masak ding. Halleluiah. Amen. Tua manin hih i Lai Siangtho sungah kiging un. Thessalonika masa a lian 5-na bang teng kiging ding? Kha nei na hih manin na sih khit teh koi pai ding kiging ding. Tun no bang pen si leucin na innkuanpihte ngah ding sum khawng banah a kigingging nai ve. Tuate buai mahmah ahih manin tawntung a ding zong i buai a kul ahi ve, ute naute. Amen. Amen. Galpi nihna lai-in ah piantitte galkap mangpa na pu lian. Na pu lian han pen, na pu lian pen a han hoih lo mahmah. mahmah ci mawk ahi ve. Leitunga han khempeuh lakah Napoleon-a pen hoih ci ahi. Hitler va pai, Germany-te galkap mangpa Hitler va pai. Napoleon han a tun lian le eng lua ci zen ahi ve. Hoihsa lua. Sia Do Kham sih lai-a a han kuang bang ko ei i gam lama ten hoih a sa lua. Pawlkhat ba lum nuam liang. Sanggam Khalkhate Reverend Van Bik maw, hih pana si i gam dong hong kipua, tua han kuangte tawh hong kipua zen ahi ve. Tun Khalkha piadaih nei uh inah tua lai-ah muh theih dinga koih uh ahi ve. Ko bang Sia Thawng No tawh ka ni uh a ka va pai uh le lawmpa bang hoihsa lua, tua tawh man kizaih. Kei bel han kuang tawh man kizaih nuam lo. Napoleon han zong hoih lo mahmah ciangah Hitler in eng ci mawk ahi. A gei-a galkap mangpa kiangah ka sih ciangin kei zong hih bangbangah hong vui in cin a meng pia ci. Mite han khuk khawng kiging khol ahi. Tu sunin ei han khuk kiging khol kei ni in, i kha kua pai ding hiam cih kiginkholhna piang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka tuah kha khat hong gen pang dih. Tamu ah khulseih ka bawl leh i sanggampi dawtate thum sabeng dinga Zangsial gamah va pai ahi ve. Tamu pana khe tawh ni guk kipai ci. Tua pana Zangsial va beng, sai khawng va beng. Amau mi thum. Hih lai-ah thau, sai kap nading thau a vekpi uh a kuah sitset. Kei lak khatah khau tawh a pai toto uh leh a nunung pen pa thau pen khau gui khat in nawk kha ahih ciangah ging lian inah a masa pen pa a banbul kaptal lian. Tua ciangah kesuk. Amau mi thum. A lawmte gel in pua. Ni guk pai leh Tamu tung pan ding. Ahi pen a kitan liuleu mawk ahih ciang si tawh ziahziah. Kikham zo nawn lo. Suahtak nading peuhmah lametna om lo. Ahi hang pua pongpong a ni uh a. Gamcin gamtang ang pai. Pua. Zan 11 cianga si dinga lawmpa ang kha awh ta. A kha awhte a lawmpan bang gen hiam cih leh, guai aw, nuntak gimnam nawn lo ka hih cianginah kong sih tun si ding ka hih teh, nong hehpihna unah ka luguh beek ka zi kiang hong tut un, ci hi. Tua leh a sih lian ciangah a lawmte gelin dot thei ding la kuamah om nawn lo, amau thum lian ahih ciangah, lawm aw, kha second nong kamciam bangin hong sem ding hi ung, ci-inah laitat khin lianinah a tem uh dok lianin a lawmpa ngawng tan. A tan khit takteh a lu teng bel sungah huan, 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 huan in. Zingzan thapai-a huan in, zingsang khuavak teh temta tawh a satak teng kheuhkhe sitset. A guh kia hong pua uh ahi ve. Tamu a tun ciangah Pi Dawta kiko, Pi Dawta pana cycle 40 bangin hong dawn phei, mawtaw tawh hong dawn phei. Pi Dawta a tun cianga a luang dinga biphuah khawng, nahtang khawng bawl in, a puan teng silhsak in, a luguh tawh zom in, tua tawh han lam kitangsak. A pai lai-a Zangsial a sawmte, a pai lai-a Saiha paak a deihte, a tunteh a luguh bek tawh a tung thei leitanga a teng i hi, ute naute. Tu sunin maw, kiphasak kha peuhmah ki. Na kiging nai hia? Na tichia hia? Lamka bom ah na camera koihte nangawn un hong tel ahih leh Pasian in bangzah in hong tel ding hiam? Tu nong gengen ka hih manin a khamuang lote, no le no kikhem thei lo na hih manun na sung uah kitel khin ding hi uh teh. Topa in hong tel hi, no le no zong kitel lel nu teh. Ki-imim nawn ding na hiam? Kiselsel lai ding na hiam? Topa, kei khamuang nai keng e. Topa, kei hih gupkhiatna ah ka sungah dotna dawng thei nai keng e, i cihkhiat ding hun hi ta lo hiam? Amen. Amen. Ute naute, i vekpi in khatvei mitsi ding hiam? Daitakin ah na mitsi dih in. Tuni-in na nuntakna piansak tawh kibang loin kha na nei a, si lecin na kha koi lai-ah pai ding hiam? Jesu hong pai ding ahih manin Jesu hong pai leh nang koi lamah nga ding na hiam? Jesu hong pai ma-in tual, pal lunte tualkiat theihna teng na hih manin, tu laitakin na nuntakna hu hong kilaksak hileh nang koi lai-ah pai ding na hiam? I kiging nai hiam, sanggamte? Tuni-in Pasian a thei khempeuh, Pasian thu a tel khempeuh le pawlpi sunga minsia hian om khempeuh khamuanna a nei hi kim lo ahih manin, tu sunin Topa, ka nuntakna sungah hih si lecin kua pai ding na hiam cih dotna dawng thei lian nai kei mawk ing. Topa, kei hih gupkhiatna kisam ing. Na kim na paam en se lo in ah, Topa, hih gupkhiatna kei kisam ing. Topa, hih gupkhiatna kei kisam ing, a ci khempeuh i mitsit kawmin Topa lamah i taklam khutte lamto ding hi hang. Tuni-in ute naute, na kim na paam en peuhmah kenla, na taklam khut hong lamto dih in. Na kisam hia, ute naute? Khamuanna na nei hia? Bangtan vei nang bubu lai ding na hia? Bangtan vei nang kutkut zolzol a om sawm lai na hiam? Nang a dingin citte zang ning suak ding hiam? Tuni-in nang a dingin ni hoih ni manpha ahi. I vekpi-in ah dingkhawm to ni.